Ҫӗнӗ Шупашкар экономика тӗлӗшӗнчен уйрӑммӑн аталанакан хула тӑрӑхӗ пулса тӑрӗ. Ун пирки Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин ертӳҫи Михаил Мишустин йышӑну туса документсене ҫирӗплетнӗ. Ку проекта хальлӗхе 5 резидент хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. 13 миллиард тенкӗ инвестици хывма пултараҫҫӗ ҫак лапама. Ӑна хӑҫан пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ тата унта камсен хутшӑнма май пур? Ун пирки тӗплӗнрех республикӑри экономика аталанӑвӗн министрӗ Дмитрий Краснов массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансене каласа пачӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар экономика тӗлӗшӗнчен уйрӑммӑн аталанакан хула. Инвестици проекчӗ республикӑшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пин ытла ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ туса пама пулӑшӗ. Унта йывӑҫ тирпейлессипе апат-ҫимӗҫ, хими промышленноҫӗн проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Экономикӑна хӑвӑрт аталантарма пулӑшакан лапам валли 542 гектар ҫӗр уйӑрнӑ. Пилӗк резидент унта хутшӑнма кӑмӑл тунӑ ӗнтӗ. Вӗсен йышӗнче Оргсинтез ушкӑн, Биопланета, Звениговский тата ыттисем. Хӑшӗ-пӗри производство комплексне тӑвас ӗҫе халех хастар хутшӑннине палӑртрӗ республикӑри экономика аталанӑвӗн министрӗ Дмитрий Краснов. Малалла ку пысӑк пӗлтерӗшлӗ проекта пурнӑҫа кӗртме Раҫҫей Федерацийӗн Экономика министерстви, Чӑваш Республикин Правительстви, Ҫӗнӗ Шупашкар хулин администрацийӗ пӗр-пӗринпе килӗшӳ ҫирӗплетмелле. Тепӗр ҫул резидентсем хӑйсен ӗҫ лапамӗсене илме пултарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар хули ҫывӑхӗнче федераци ҫулӗсем пулни те туса илнӗ продукцие Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионне илсе ҫитерме май парӗ. Резидентсене налук ҫӑмӑллӑхӗсемпе 49 ҫула тивӗҫтерме палӑртнӑ. Ҫӗнӗ кадрсене хатӗрлес тивӗҫе ҫак хулари химипе механика колледжӗ пурнӑҫлать. Республика кӑларӑм Валерий Гина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков.